Hai menazu ting choma I zaiklum ia wang ramenen mai kapekyu zi engkai ze kachum tingkum changla ze engkai ze srok kammai ting chua kidere insa polio gara dali Manipur leilon vaipe klogena tetiba kapekyu zikreuze kachum mai gya kongsa kul kongsram liangmai naga Zeme mina hang srungmeze kukimgu hnam kya spai mene nim tetime social media platform kacham cham begya chain chi chak teleize pnuime AI artificial intelligence ne generative ze telelu be khaize rip rest in peace acheroze Pram Zeme kibo mesuite hroze social media platform kacham cham begyan na katelia ze circulative ze bamze kasang pling maglei ze kachudulei zailang mai naga Zeme mina hang surong meze ku kim go nam kya spai mena nimte di meze social media kacham cham bega chain chi chak telei ze telia dele achulus dun kare changza official lam gene chain chi dele kachubze lepet merele zai pram bezet namendagu zai pnui kibo medagu du pnui gu chai pumra meze wang chang marele suppose gene ai gumze sam chi lumak ba zai mina chising ze official gene confirm te lube mak zain a kada daw to ze social media ram ge langro ze share to ro mak bne ile ka chupis dun tingra hangge rangai dele indai te bi bne lo designa prampui pe to ze bamme pesikina me panamra ma pnu sui hereuze ting cho hagi du ka te go sak du te ta di zai zai du zai ta di zela mui dele suppose gene pnu ki bo me zai pram ze to ze bamme pnu na me chang ze bam ma pnu ze in ze wang dara hangge gui ze bam ze kene kagane zena gi camera mene nakara changme chiko kim go hanam kya spai mene nimte time nagalyang mai hezen me mina hang surok meze ring ra hangge numte ta di dele chai dra hangge num kam gai di dele daite be bene law designa KIM kuki MP Manipur lam gene dunda my press statement ge lia pedle pnigu custody pni daga chilyang mai naga hezen me mina hang surok me ngale ze suppose gene mina gi ki mene num kan sia dele kuki nam kya spai mene de chaton ra hangge chelus du na kara changba social media ga lepet ba ai me mina hang surok me chain chi chak tale ka chebza pling mak lei ka chebe poli gumza hai mena ka da do mina chi sing lu be mak ba za official gere confirm te za lepen chi chang mak brama social media ra mi ga da do tu za langro mak ra dele Zan Assam Dima Haso District Haflong New Boro Haflong gen znai ka pekyu hazi ingkai zikna rimai ge rasau me banai anui Zeme hazen me kage tingte sikina teuze disi I zengwo ze bam begumze bam ra hangge tate kyobe program reconciliation program ze bam dele ze ka chudele ze chige Zeme lam gene du zai rasom lam gene du besui temra me hazet kage wang haro gai ze sam ibigene ngom pose disi ibe tate tingte gumze ngo sikina teuze bamra ba tate kyo dele ze ka chudele Zane Manipur Makan Relief Center ge kukim go nam kya spai mena nim tetime naga hostage mina hang surung me kibo medaga Tharon Village Authority banai youth club mena kya wangai za penilung sia besam penu kibo medaga pogai zane kang ngabra me relief materials pegai dele zakat dele Zainen zanai kapekyu zi ingkai zikna rimai higin chat kana minin kai agum bihi pongring long kachebam tupul tai None district ko kimgu nam kya spai maramana naga me hlu tate rahangya ted me hlu ge bam civilians anigum ko pere ge gimi khap dele zakat dele ipolam ge joint tribe council JTC working committee lam ge na punira tab samro ga dele Zane ko kim go nam kya spai mena nim tetime kongsa kol klome naga me mina hang srok menza close ineze pet kar hangge keze dimanteuze hazet ka cham cham me wang roze mina changre gum me kangla tongbi Imphal West District gen znai ka pekyu jing khajikna rimai ge protesteuze really bam dele zaka chedele zane chige protesters mena naga me mina hang srok menza close Pnui perege ma da dek legoi magze ineze zi kachomne lungge passing rahangge keze dimante dele chige protester rahangge let kai bze Eastern Yangmai Naga Chief Chairman Association Yangmai Naga Council LNC Eastern Zone Khobru Range Yangmai Women Union KRLW LNKR za Eastern Zone za Kangla Tongbi Civil Society Organization meneli za kachudele za chi protest bigek zo za ro gai me naga hazen mo rogna hazet ka cham cham me bam me
meitei nkime zai gorka me bodu zauga dele zaka chudeli chi protesters mena basuite me authorities madaga chone chize naga lyangmai hazen me minang srung mze nimten me ka chme perega action lu rahangya zai close repair kar hangya rangai dele zaka chudeli Zanu hai manachi rahangge kuki mne rangza pnuida gen naga hostage pnune nim tati mena ka nga dele zaka chudele achulus do tati be kapekyu zikreuze ka chumai ka klebe pechu bemai ge kongsakul klome lyangmai me mina hankreuze disad meze lelon vai pe klogene pnuram hlad wongka ka dai bigine kukim gu hanam kyas pai mene nim tati le zaka chudele chipo chai mai ge mina hankreuze madai me duam pet kai ka dai dele ka gana na kare changbe mina hangsrong mazdu pet mare le zaka chudele chinim tati me na kare changze pen magzba me mina hangsrung mroge rata te me pastors me du mina hang na la le zaka chudele zaina ka kukim gonam kya spy me nim tati me lyang mai naga hazen me mina hangsrung me zem pen mamang ze momag ze chai di le designa hazet kana ka ge disi sia bze hang bibi ra hang no mai de le pose ge na inkeu ne ze manipur ge anui zilang rong me bam ma man ting sing ra de le chiruna mag ze asam banai nagaland ge bam ra me du man ting ra hang ge bzet ge bsui te mera me du chi changai ze lamui le Zane Manipur gu Chief Minister Yamnan Kimchan Singh ne teti be bamai National Anti-Terrorism Day mai ge saze Manipur ge tag sia bete me zemna sia me bamra be bam hanga ngale ze ka chudele the Manipur gu former Chief Minister Okram Ibobi Singh ne saze Manipur ge kakle be ze pen dote ze bam ze government pe ze ning ting ge mak zai pani ko ne mak le ze ka chudele Zane Manipur ge naga mene kuki mze nim tati mze am pet kam gain dele ze achudele achulis du kuki zo hazet megu apex body ne saze na kara changba naga mene kuki mze nim tati me lare le ze kachule suppose ge na nai ri mai ge kuki zo hazet megu apex body ne naga mze kuki mze nim tati mze pet kara hangya zai naga manai kuki hazen me kagya disi ibetu rahangge kem dele ze sale zane kuki zo council ke je sinap nigu statement ge ne rangai dele hazet kana kagya zai hazet kana gu spy me kagya ngi ka hage be disi sia ben kai lak bze mpung chu mag rahangya zai civilians me ze pizening tingeu ze ngum rahangya government banai security forces spy me du rangai dele ze kachuli Zane all Assam Student Union EAS Union zanai rimai ge Dibrugarh gene Assam ge na ka petrol banai diesel mi into chu diblam ge tingkang ze protest le ze ge chudle chige mina hairia me EASU members zai pnize kanga me supporters me wangai ze chi protest be ge government me ze tingkang ze slogan du sale ze ka chuli Zane Assam Assembly gen znai rimai ge Governor Lakshman Prasad Acharya masam sabihi ge opposition ma king magze minute mengeuria gumze halame petkam dile ze ka chudle reporters mso ge Congress go MLA ke budin Amit ne saje Assam go Governor Lakshman Prasad Acharya sam sabihi ge government dur ne sa toze sagule ze ka chudle state ge lungka hre blam ge sachu magle ze ka chuli Zane Nagaland ge na katingge ke bakan rabe hararit African swine fever ze district cham ge de taudi dile ze ka chudle pose ge na district administration maramane halagna ge bagzi zoang tara hangge ze bagzi district lungge zo tara hangge nam ze kamton di dile ze ka chudle na ka Nagaland ge ke bakan rabe hararit African swine fever de taudi be district ram ze Dimapur Monjai Mejipi ma district ge de taudi le ze ka chudle Ai gena na mai ka pekeu zing kai ze chom ting kom chang na jang kai ze srok kam mai ting chua ke dere in sa polia ba za loi ga ra dele pi gai za king gai dim le ne ze to dele hai mana ze klum